Non malom arni keso parpik ajok Karbi Anglong lapen Assam angkang thepi arlo sitame chethan pon rinti. Pirthe along thengpi thengphrang langroi langjeng sangti arlong jongsi ave pulote monit monor marat mareng api lapen kereng-et api sitame bangso pirthe along do un-e. Lasonsi thengpi kanghu keplak kanghu lapen sangti arlong lahai jongsi ilitum keraikom thekthe pulote botor bokan sitame memelo. Lasonsi Diphu ahithi angkang lapen Rongrup angkang malom sitame kephang ok parpik pen ajok penang an arat atum chethan pon rinti. Lasi thengpi thengphrang langroi langjeng lahaihui ilitum keraikom ke akenangsot binong puta penang an arat atum pen chethan pon rinti. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini Jakhong po niphai 28 Voithalangso Serdihun aklam along Teron Nokhum Throk mate Kronjang Chingrum Amei ahin pen patirpi ponsi Karbi Anglong lapen Biswanath alongri along kedodun ateron lapen Sonipur alongri along kedodun ateron atum lapen kaprek kaprek alongri kedo ateron atum lapen ladak methang Karbi Anglong angkangpi kedo ateron atum akehai MLA kapingkhat pon ateng pen Kronjang Chingrum Amei ingni pon. Labangso along bang 150 an armu chetong pon. Bangso amei along akehai MLA Rupsing Teron lapen rong arak pen Rongchet Cholindok Dhonsing Teron lapen Amri Apinpo arong pen Doloi mate Borli Monsing Milik pen chenglok Habe Mutia rong asar atum chetongdunsi Teron Nokhum Throk keplang kephi chingthum pon. Lapen bangso amei along pen rat do-an chekroi sar pen Kronjang Chingrum Amei pusi amen irpon. Akehai MLA Rupsing Teron ahin pen non kevangji Chiti achiklo niphai 29 Diphu arongsopi Langkung Teron Habe Hall alongsi Kronjang Chingrum Teripi Amei seng ponthupo pusi bangso amei along pen pangdak ponthu. Lapen pini bangso amei along ameiphu Ruponsing Teron ahin pen non kevangji arni Kronjang mate Teron Nokhum Throk atum keklem kedam pon nangji akam amo than ponsi bangso amei ingsamjin pen pachun ponlo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nangli bong sa akura aphai lo. Laso ateng pen Kronjang Chingrum Amei mate Teron Asong Roso keklem kedam pon ni kadibe pasi pini ya, bakal itum ta kachingvai pon pon. Laso abangke Kronjang Chingrum Amei aphrang ta dolo, dolo, kecheng ani dolo. Masi laso kacholi ti avela. Ane abangke Teron Chingrum Amei, dan abangke Kronjang Chingrum Amei. Amri lapen Chinthong kapang neli than son adu. Ase pini pen abangke lasonsi pathalo. Teron Chingrum Amei neli Chinthong puta punang lo. Lapen Kronjang Chingrum Amei neli Chinthong puta punang lo. Kronjang Chingrum Amei abangke, labangke isi a-banner alongsi donangpo. Laso kedoji aphai abangke non kevangji Chiti achiklo Diphu alongsi. Labangke Karbi Anglong along, Karbi Anglong along dak Rongkhang punon, Chinthong punon, Amri punon, Lungli Lungbajo punon, Socheng Dhata punon, Boimeri punon, Biswanath punon. Latum hadak kedo ateron atum apangrum si isi Central Committee isi kapedoji aphansi itum amei pen itum kevai pon pon lo. Apa halaso amei along, apa si Central Committee, di pon asi, aro keseng punya bang halaso Central Committee do dan mana si itum patang pon. Ini abangke, halaso Central Committee do dan mana, puno tangte, tamane Nokhum aminu. Nokhum aminu ke, dak ke Rong Cholindok, Rongkhang along do, ta Rongkhang along, Rong ke, itum Teron Asong Nokhum Throk ta, kota throksi do. Chinthong along inut do, neli do, Amri along bang kethom do, kate bang kre-isi. Pen ko itum ketap tu pos Socheng Dhenta ta, ba Boimeri ta. Teron Asor hadak, Nokhum akethe atum kedo-an atum aphan, robak songkon akam itum keklem moja aphan. Nonke sok kethom thelo mene ta itum abang putih na Teron atum aphan ta, ningkan isi aminu. Nokhum aminu chipi pensi alangtum aphan, robak songkon ateng so si itum aphan keklem moja aphan pini. Kachopelang. kachepaklang pado ponlo. Hala abangke mo lapu chesengdet pen MPC kosonma kechai abangke lasi iklang. Tapi pini amei abangke lapu acholo kachevai aphan. Ante sir. Lasi kadokave dak chetong sar arat atum ta kevang along pre pre kevang Teron Hembang atum korte atum aphan ta, alo bang chiklo laso amei nang itong. Ante sir la komantu arni lo la Central Committee kesengji lapen konat adim lo? Mane lake nelitum mati ngai abangke Diphu alongsi pedoji, Sarsing Teron abai auditorium alongsi doji, September chiklo kejut alom alom la. Diphu arongsopi along kachikoinot Rongmirdan Bidaram Ronghang arong along rong asar arpu kevang. Jakhongpo niphai 28 arni Diphu arongsopi adung Rongmirdan Bidaram Ronghang arong rong asar arpu kevang. Lapen riso basa lapen rong apherangke arpu kachevak along ason ason alam chethanpon lapen arpu endet pen kosonsi rong rup kachelang thekjima lapen labangso ajaimek along penang an arong asar pen danglok arpu kedo-an mate rong arat atum do-an chetongdun pen isi ning karong arani lo pusi rong arat atum chedonsar pen ning arong chipi. Media abitung aphan neli hem Lialbu aphi pini neli chomachi along nangchetong thekpon neli suri suri kardom. Kardom. Te ahok pen lo mo itum uphong asar tame ningjelo, hu itum ke Karbi akhei abangke hu Rukasen ru, Rukasen along ahutsi alang Nongkula ra Anglong along rong langdamlo, labangsi daksi rong buchelo, lason son saksi madu sitame Karbi along itum ajutang along ke la sar, bu phang abi bu nanai asi achom ipinji. Lasi jo gaonbura jongjong pu abangke no saru sarhang apor mane chukrak jungkrak atum pen nangke achom chi-e lang pupo, van phuno kechodeng ahut tame ipudet nangke sar chi-e lang ke van nangno the pote therak meme alam lo. Lasi neli choningri labangso message ateng neli message pi ingtung, madokave sar atum sitame chebatvelang atum sitame ili aron ateng pen Rukasen apinchong tekang Purom Puthi ateng pen atum kadokave ta sar chi-e si achom aphang ilong aphansi kadokave ta choningrilo, lapu te mo itum ta bang van peng, peng nangpidetji. Lasi kadokave la non anta sar chi-e lang atum aphan neli pini lason message pen choningrilo, latum ta pajin pen neli ason to, asar, ate longri asar pen, chikung. Dak Diphu Rongmirdan Ronghang arong Lasi la asar itum kebat. Karcho ajai me bangke lapu-an ingkoi. Amei along nanglitum media ke lasi itum lapu nangchetongdun nangchoro lo. Rong lasi pini. Pele ajai me kuta pu lamang kemi bom lasi media korte atum tenta asap suka sik sampai lasi itum la. Lasi pini. Ladak karcho me bang la-an ingkoi na. Diphu Rongmirdan along program mate amei kebi nangkok athe labangke ilitum so Karbi atum, Karbi akhei ke non pen pini penap pen kali ho bang Rukasen pinchong pinthi Harbamon Rukasen akai pen bang e sar kebat lar kebat ma sar kecho lar kecho pulo tangte e man kehang peng kehang aron dokok ba tangte sar kebat lar kebat so ke kethon ingni kethon labangso aron atang bang ako pensi bang kebi tekang. Labangso si pini alangli, alangli Bidaram Ronghang, alangli apun kechok, achak kechok, ari ase akeng ase kechok lasi recho kethe athenglo pusi sar kreni pen ingvaipet si alangliphan sar pini batponlo. Lasi ilitum Karbi akhei ke ilitum so Karbi atum ke madu sitame sar lar si kechoji ba rong rup si kechokimji pulo tangte la non ason Muniram bo. Bidaram Ronghang asonthotsi non ason sarla hangpetsi ahem vo avi phak avi pabu long nangji, vopi thak pi that nangji, kangmoi kalangdang ru long nangji, sa alin doma alin, kove alin bithi alin, sar habe kiru puke lahelo. Non ta theklong lorlo. Lasi lathonthotsi manu kuti ta klem nangji. Lake ilitum ke dhorom alam vangve, mate ayat vangve, mane ilitum Karbi akhei puke. Jitu non ta je Kristan le sar chui pu atum ta sir Kristan arong ta do. Ene kangbura puchot abangke man-edetji sita chi-evek chesongvek nangji. E aron kimi atum pusita, arlong chu atum pusitame rong chukimi sar si chui pulo tangte non pini keklem asonthot Ronghang arong along keklem asonthotsi mandu sita lasi klem nangji. Lake itum Karbi ajutang pinak, Karbi anim pinak, Karbi aron pinak apotsi lake son adhorom son dhorom putu. Ilitum Karbi akhei anke sarlar si kechoji, recho kethe si kemanji abang, rat det si kechariji abang pulote isi apulu along pen, isi arong along pen ke inut recho dun nangji. Lasi pini recho lo lahelo, netum sarkri ni chetong pensi bat tekanglo. Si la-ansi alam pini tong. Diphu Farmer Growth Center along karlitang Tarunram Phukon kithi arani ajaime kedengpon. Lasonsi Jakhong po niphai 28 arni Diphu arongsopi along Diphu Farmer Growth Center Auditorium along karlitang Tarunram Phukon aphan kachekimo ajaime kepamanpon. Labangso kachekimo amei along penang an aluhi aman kedo atum nangchetongdun lapen lo kecharli asomar atum pen ning ingsamjin pen chekimo asai pachunpon. Lapen lo charli klimsomar atum pen sitame jumisen jumisen alunjir ta labangso chekimo amei along parjuponsi mei mesen pen pachunpon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.